suis complètement paralysée. Donc, je désire me trouver de bonne heure à bord. Dites-moi, à quelle heure je dois être transportée à bord? Je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. J'aurai de l'or, je serai oisif et brutal. Ah, les poumons brûlent, les tempes grondent, la nuit roule dans mes yeux. Par ce soleil, le cœur, les membres. Ma vie est usée. Allons. Sur mon lit d'hôpital, l'odeur de l'encens m'est revenue si puissante. Gardien des aromates sacrés. Dans un grenier où je fus enfermée à 12 ans, je connus le monde. J'ai illustré la comédie humaine. Dans un cellier, j'ai appris l'histoire. À quelques fêtes de nuit, dans une cité du Nord, j'ai rencontré toutes les femmes des anciens peintres. Dans un vieux passage à Paris, on m'a enseigné les sciences classiques. Dans une magnifique demeure cernée par l'Orient entier, mon devoir m'est remis. J'ai brassé mon sang. Je suis réellement d'outre-tombe. Et pas de commission. Je suis le piéton de la grande route par les bois nains. La rumeur des écluses couvre mes pas. Je vois longtemps la mélancolique lessive d'or du couchant. Je serai bien l'enfant abandonné sur la jetée. Parti à la haute mer. Dans le front touche le ciel. Les sentiers sont âpres. Les monticules sont courts de genêt. L'air est immobile. Que les oiseaux et les sources sont loin. Ce ne peut être que la fin du monde. En avançant. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés foulés l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Je m'en allais les poings dans mes poches crevées, mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel muse et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Monique culotte avait un large trou, petit frisé fleur, j'écrivais dans ma course. Des mon auberge, j'étais à la grande course, mes étoiles au ciel avec un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front comme un verre de vigueur. Ouvrimant au milieu des hommes fantastiques, comme des jours je tirais les élastiques de mes souliers blessés à des prix de mon cœur. Cœur. Ouvrimant au milieu des hommes fantastiques, comme des jours je tirais les élastiques de mes souliers blessés à des prix de mon cœur. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans les frais cressons bleus,
Dort, il était étendu dans l'herbe sous la nuit, pâle, dans son hiver où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature verse le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine. Tranquille, il a 2 trous rouges au côté droit. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de coton anglais. Quand avec mes haleurs, on finissait cet tapage, les fleuves m'ont laissé les cendres que je voulais. Dans les clapotes, m'en furent démarrer. Moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus, et les péninsules des marais n'ont pas subito eu beau et plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes, plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots. Plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et de vomissure me lava, dispersant Govana et grappin. Et dès lors, je me suis baignée dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts, beautés emblèmes et ravis. Un noyer pensif, parfois descend. Je sais les cieux crevant en éclairs et les trombes, et les ressacs et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée, ainsi qu'un peuple de colons. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai rêvé la nuit verte, aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur. La circulation des cerfs inouïs, et les veilles jaunes et bleues des phosphores chanteurs. J'aurais voulu montrer aux enfants si d'oracles, du fleu bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes. Toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma qui éclate. Oh, que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash, noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant, accroupi, plein de tristesse, lâche, un bateau frêle, comme un papillon de mai. Je ne puis plus, baigner de vos langueurs, ô lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Mars 1874. Rimbaud est à Londres. Février 75. Stuttgart, Milan, Livourne, Malade, Marseille, Paris, Charleville. Printemps, Vienne, refoulé par la police autrichienne comme vagabond, il revient en France. Mai, Bruxelles, Amsterdam, il signe un engagement de 6 ans dans l'armée hollandaise. Le 15 août, il est déserteur à Jakarta. Mai
1977. Bref, il veut s'engager de l'armée américaine. Juin, Stockholm. Hiver, Marseille pour Alexandrie. Malade, Italie, Charleville. Printemps 78, Paris. Automne, Gênes, Milan, Alexandrie. Hiver. Chef de chantier dans une carrière à Chypre. Mai 79. Une fièvre typhoïde l'oblige à rentrer à Roche. Mars 80, nouveau départ pour Chypre. Août, à Aden, au Yémen, il travaille dans une maison de commerce. Novembre, Hara, Éthiopie. Rimbaud au ciel. Je cherche du travail dans les ports de la mer Rouge. Aden est un roc affreux. Trafiqué dans l'inconnu. Je suis habitué à vivre de fatigue. Aden, c'est un fond de volcan sans air. Quelle existence insensée! Je traîne sous ces climats. Les caravanes descendent au lac Salé, par des routes horribles, rappelant l'horreur présumée des paysages lunaires.